Ахьтин лезги жеч хьи, адан уьмуьрдани хиялра чи баядри гел тавурай. И верцӀи чӀалар аялзамаз чи руьгьдик кужумнава. Абуру чпин гьиссерал зул тагъай касни жеч. Вучиз лагьайтӀа баядар халкьдин шадвилерикайни хажалатрикай, сузайрикайни рикӀин таларикай туькӀуьр хьанвай чӀалар я. Чи ацукьун-къарагъун, адетар, эрзиман мурадар ава лезги манийра. Чи дегь тарихрин тав алайвиляй патан гафар агуднавач, тахай фикирар кьабулнавач, вичиз кутуг тавур рангар ягъаз тунвач девирдив баядри. И чӀалара руьгьдин кьакьанвал, гьиссерин къенивал, хиялрин генгвал ава. КцӀарин са бязи хуьрера яратмишунрин и хиляй кьилди мектебар ава. Абурукай сад Пиралриз талукьди я. Ина чӀалаз къуллугъзавай гзаф элдин шаирри багьа гевгьерар туькӀуьрнава. Лезги баядрал рикӀ алай пиралви Эльмара Гьажикеримовади зун абурукай садан кьилив тухвана. Ам вичин 80 яшар хьанвай Ася Гьабибова я. И дишегьли хуьруьз баядрин устад гьиссерли я. Мел-межлисра, хийир-шийирдин мярекатра ада лагьай бендер сивяй-сивиз фида. Садбуру дидед чӀал кваз кьазвачир гилан аямда и бадедин ихтилатри рикӀер акъ хъуьтуьларзава хьи. Ася ваха, гьикӀ я вун, кефер, гьалар гьикӀ я? Хъсан я, тал-квал авач хьи? Машаллагь, хъсан я, кьве йис вилик за цуьн гьикӀ акунайтӀа, гьакӀ ама. За виридаз ихтилатзавайди хьи, Пиралдал са Ася ваха ава, адаз чида кьван баядар. Лагь за са кьве лезги баяд. Дуьньядал алай садаз кӀандай лагьана дердадилай чӀугур пара. Чун кӀанидаз тагай вакай лагьана кьил агьрагудинал. Стхадилай фалак авач лагьана, кардал алазва эрчӀи гъилел, рекьидалди кимида жеда лагьана, хер алазва рикӀин гъилел. Зи рикӀ видив ацӀанва лагьана, лацу пиди кар хьунва. Хабар авач кӀанивайди зун заз вакӀанва. Чанда дердер ава лугьуз, дердерин сагъ гужеди. Чан ширин тир, чан ваха, цӀуз жеди. Ася ваха, куь жегьилдин береда Пиралдал вижевай мелер жедайди. РикӀел аламани ви? Гафарин мелерни жедайди. Рушар, гадаяр кӀватӀ хьана, гафарал, баядрал, манийрал илигдайди. Гьа чӀавуз зарафатдин манияр авайди. Вунни гьа зарафатрин кӀвенкӀве жедайди. Гьабур рикӀел хкваш кӀан. Лугьудайла яб гана за, хупӀ ширин тир зи яд я. Садра ядин вахт хьайила, ахпа къатрай я. Ай, вуч хъсан, мад лагь кван. Лагь лугьуди, чан стха, ваз женнетда кӀвал авурай. КӀаниярдиз гудиш лагьай вакари мел авурай. Тагьлил чӀугуна тухвай тир зун муьгьуьббатдал пара эцигна. Душман яз зал ви дидеди ял тежеди пара. Ваз дердер гзаф хьанвай хьтинди я. Дердерин баядар къвезва ви мецел? Дердер фид пад авач, цава кутӀун кьакьанда кьван. За лугьуда тек са зун я, залай кайбур мад авай кьван. Ваз бахтавар гатфар хьайила, яр-къариб заз фена жеда. Я бахтавар къариб дуьнья вун акурла зун гьикӀ жеда. Вун къариб я, къариб авуна ша зун къариб шурни вун. Зун бугермиш тахьай чӀала пай чӀал тир рушхай я вун. РикӀин кӀвале зун шедава, вун ци жеда лугьун заз. РикӀ къална гьакӀни кӀвале дуьнья терг кӀан. Чна керкияр гьазурвай тир, къвезва чида анукь. А чамадан ахъаяла, чамаданда цӀил галач. Вучиз вачни гуьзел алма, ваз вил алаз акъвазнавач. Бустанда авай, амма муаллим устад тир, хуьн кахтана, ахпа тир, адавни ахпа. ЦӀийи суса са духтавай, сару бугъда тазар авач. Ваз кӀанзавай гуьзел алма паласадин акъатмада ваз. Мад лагьайда, цӀийиз акъатай автобусни ви моторар канвани, тад тавуна лагь чна заз, чун масадаз ганвани. Гила вун чаз ийизвайди физ-физ, чи къарагъдай. Адан лугьузва хьи, тракторда нефтни бензин, чӀулав хьана канвайди. Зузуникай вуч тагада абур варигар авай. Араба чи Мугьаммаддин чпин луцӀа итимвай тир араб. За папиросар чӀугвазвани, книжкадин чарар ибур. Хажалатар чӀугвамир руш, за чуьруьк жедин чарар ибур. Ада лугьуда, къара тикер тӀана экъечӀ лагьана, тек экъечӀ къалгъан туш хьи. Хажалатар чӀугваз ийизвай, чун куьлдавай гьайван туш. Ася баха, ваз шумуд аял ава? Заз кӀуьд ава. Аллагьди хуьрай. Шумуд гада, шумуд руш? Пуд гада, ругуд руш. И ви патав гвайди ви шумуд лагьай гада я? Пуд лагьай. Суса ваз гьикӀ къуллугъзава? Хъсан къуллугъзава чан. Гафинар гана текна, хтун пек, аник хкадарна, аник вари килерна. Ваз чан рикӀдин? Атана ийида. Чан бала лугьуда жува, чан бала. Жува лугьуда. Бес гьада ваз чан диде лугьудин? Чан диде атайла лугьуда, чан. Атайла лугьуда, яни татайла лугьудачни? Диде, диде лугьузвайди. Аскер лугьуда. Ви юлдаш сагъ яни? Юлдаш мад, юлдаш кьиле вад йисаз. Гьихьтинди ви юлдаш, ви чӀалаз килигда тирни? Юлдаш чӀалаз тамашни тир, хъвани пара тир. Ася баха, ваз 10 аял хьайитӀани, бес юлдашди мад хъвадайни? ЧӀила къатайда. Аялри куьддайни адаз, хъвамир лугьудайни? Хъвамир лугьуди, лугьузвай хъвади. Ви аялрикай садан хъвазвани? Акьван ваъ, ма ада чизва. Жуван жегьил берейрикай ихтилат тамам. За жегьил бере курди. Гатадал яндури. Вучиз? Тахай, са Тахаевакай авай тир чан заз. И дуьньяда кьван зулумар авай лугьуда. Дидени буба кьена жуван зумаз хъфейди я. Зунни акатнавайди я, пара пис тахай я хьуй, ада заз пара зулумар авайди я. Жегьил бала куншваз я? Буба рекьера пуд йис авайди я, чизвач буба. Буба кьена, диде гъуьлуьз хъфена ви? Тахайра хьуй катна. Таха вуж тир бес? Бубадин стха, пара са зулумкар, пара са нагьакьан паб тир. Вуч атайди ваз? Гатади, винийди, йиф атана кӀвалера тади чи, акъудиз куьчейриз. Вучиз? ГьакӀ, гьакӀ вич гьакӀ, гьакӀ ятӀа маса. Гьадаз вичиз шумуд аял авай? Са руш, за кӀвалахна хуьзвай тир. Ахпа Эмин кьена, вични хъфена, ада кьилел пара къази кьадарар гьа заз авурбурулай пара хтана. Зун я има, вун я мегьманалди, Аллагьдивай хьуй чаз има. Январдивай чими ракъар чаз такай квехъ кьван вахтар. Хеменицкий карандашди за ваз кагъаз кхьиди туш. Вахъ аваз мукан такай я, за ваз минет ийиди туш. Ваз захъай кьве тӀуб кагъаз тӀимилни тан парадай яхъ. Эхирни сиввай жединди кӀвализ къведай чарадай яхъ. Заз чара авач вазни мекӀи, мажбур хьана за чар кхьи. Заз кӀевелай мажбур хьана кьве вил личӀна хьиз вегьи. ЧӀехари базардилай чид къачурла яргъанариз. Игит вавна кьулухъ къвазмир хаши тахьуй душманариз. Яргунарин сал арада са хилерин зар пуч хьана. Одеколон шуьше хьтин вун такӀана заз гуч хьана. Лугьудайла яб гана за хупӀ ширин я, за яд я ван. Сада ядин ван хкяй, ахпа къатрай, Аллагь, за чан. Ася баха, на лугьузва хьи, юлдашди хъвадайди. Анжах ам рагьметдиз фейила вун пара шехьна. Вун яда кӀан я зун. КӀан лагьайла, ада авур зулумрик, адаз къвезвай тушир, ада къадарвални авурди я, ахпа хъсанвални чирди я. Инсан рагьметдиз фейидалай сура писвилер рикӀел амукьдач, анжах хъсанвилер рикӀел амукьда, яни? Хъсан крар рикӀел къведа. Къачуна, ада гъиди, ада, айди, ватагадиз фиди чан бала. Са кьаман машукӀани, инлай тӀварар кьунвай гъетер. Урусатдиз фиди, тӀапачка гъеряр, чамаданда туна, штуна, кӀвалал къегъиди. Ваз пек-легь къачудайни? Къачуди. Ая, аран галай пекерикай, дигетар, бурушда парчаяр, шал, ихьтин син шаларкай. Вилик кьурди къачуна гъиди тир. Вал дамахни ийидай мад. Зун пара кӀанди тир. Ваз и баядар лугьуз нивай чир хьана? Валлагь, бала, гьида сиве, гьада сиве, гьада сиве, гьида сиве. Баядар лугьудайбур тӀварар лагь кван заз кьведа. Раифа, Гьамима, къиз тамам, аман кьейди, Гьамима кьена. Садни ваш я? Раифатни кьена. Гила са вун я ман заз баядар лугьузвайди, яни хуьре? Баядар гила, за лугьуз, заз кьван баядар. Садазни чизвач я? Ширасардал хур вегьена, баядардин я руш пекер. Ваз къе ама сикӀ акуна яргундал ва абур бикер. Къанавар яна, ишигъан ина чӀугвазвай береда, и жи хуьре са гьазин гур, жи хуьре Мучугъвахъ, Киригахъ, исаба гьар фенвайди я дагълар, дагъларай янавайди я хумар. Ишигъар чӀугвадай къанав. Ахпа чизда, экъечӀна зун куьне са Иран лагьана, гьич аквазвач дагъда Иран. И буба зун пара гьейран лагьана, туна хьтин яйлахариз. Гьамимат лагьана малия. Заз чидин ти яйлахдин тӀулан марфар акъудна мукьвал кул-кул. Ахмурарна бубади, лагьана, зун ракъана яйлах. Ваз бубади ахмурарна, вун акьул мухьуй лагьана. Вуна кьана фад кутагьа, чазни эквер хьуй лагьана. Чна кьведа баядра ичин къелем кӀана акъатна. Бейкеф Семин шуьше къелем бекъисматдай зун акъатна. Кьакьан дагълар къарбалух я, гадавал гвай наягълух я. КӀвал югъ хьана динж тахьаяр, заз авайди язух я. Чун пенжердай килигайла, чиг ацукьай Нушрад я. Я сад Аллагь, чагъиди жал, тӀалабай тӀеркӀин мурад. Чун пенжердай килигайла, гьуьруьпери валлагь ава. На вуч фикир чӀугвада, яр, кирарди зад Аллагь ава. За рикӀ алаз арасай тавра какади кас авай туш. Душман къелем валай къайи, зи рикӀ атӀай кас авай. Я зун гана гайид хьайи туш, зун аватай кӀелетна, вах. На ви дердер заз ахъаймир, зун валай кӀейди, чан вах. Раифатни Самуркъан фенвайди Пичхализ. Вакъифни директор я. Ибур мачук туна ламра арабада, газараз цӀурна хквез хьана. Иникай фена Вакъиф директор. Къваз, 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 къваз лагьана, секай лагьана. Къваза, ичӀера лагьана, ахчуда лагьана газарар. Раифатни къвача Вакъиф директор. Чун газариз фейила хьтин, газарикай къизил хьана. Жи директор атайла хьтин, набура парни къизил хьана. Гьада мад гьихьтин баядар чизва Раифат халуди? Цавафидин Айрупалай лагьана, гару галай зурзурана, варидилай ая гада урус рушал турана. Вуч са чун чи кӀвализ мегьмандиз атана. Чи чан сагъ хьуй, чи рикӀ шад хьуй. Чина нур авай, икьван хъсан гафар чидин, чаз пара кьван хуш хьана. Чан сагъ хьуй, чан. Зазни чиз акуна рагъ авай югъ хьуй. Чун чи чӀехибур я. Чи аваз хьурай. Амин, я Аллагь, чи Аллагь. Кьилин тӀерцӀиз кьван гур, чи балайриз, кьилел алай сагьибриз. Чи.